Talo falava. O loa o pai fatiloto mfono iti sua malia le matanga o fie o le tua le nei aso. Wa mata fia vaide va inu na yantua. Ai o tala le malie fo i le ngō le tamaitat. Manatu lava sa si matu e pe o le tonga le tupfia le matematenga o le soifua le ola o le nu o le tua. Nu o itu o tuanai. Lea o tātou whetai ai mga whetau soifua e le pule whaasoa le tua. Tātou whaatue la ia maawe se pati i le lii ia maulana anga le lei. Ai o te whawheloai mau whatalo whaatuai le pa ia maulunga o le nu o le tua i lu tātou pule anga i ono tūlanga whaalupe ua whiwhio, susu, maliu mai, tālu whalama. Your Grace, Archbishop Mosese Vitlio Tui, Reverend Fathers, Deacons, Religious Sisters and Brothers, Seminarians, and dearly beloved faithful of the Archdiocese of Suauu Paia. It is with great joy and deep gratitude that I welcome each and every one of you to this solemn celebration of the Christian Mass here in our cathedral, the Mother Church and spiritual heart of our Archdiocese. And in this sacred gathering, we rejoice in the gift of communion, clergy and laity together as one family in Christ. We come from all across our Archdiocese, from rural, from parishes, from schools, missions, and communities, united not only by faith, but by our shared journey in this Jubilee year of hope. As pilgrims of hope, we walk together toward Christ, the light of the world, and today's celebration is a profound expression of that pilgrimage. The holy oils, the oil of the sick, the oil of catechumens, and the sacred chrism, which will be blessed and consecrated by our Archbishop, will travel from this altar, from this church, to every corner of our Archdiocese, bringing healing, new life, and strength to God's people throughout the year. A special welcome and word of gratitude is extended to our priests, who today will renew their sacred promises before God and His people. Your witness, your perseverance, and your sacrificial love are pillars of hope for us all. And in this Chrism Mass, may we be renewed in our mission to be a church that anoints, that heals, and walks with others. As pilgrims of hope, may we bring Christ's light into every heart, every home, and every place in need of His peace. To welcome one and all, let us now enter into the sacred liturgy with hearts lifted in faith and full of joyful expectation. Whai loa tu fo ia mai e le Taulaga Paia le uma mai o le komunio ia ona malaaua tu fo ilea I teitei fono o mtanga renga teitasi e afio mai luma ia wale tau auina ia o Suauu o le awhapena no whapaiaina I le nei Misasa tātou tutulai mo le tātou pese ulufale. Let us all be upstanding for our entrance hymn.
o iaina mua. Mua iaina mua. Mua iaina mua. Le suafol tama, malealo, maleanganga paia. Ia fatasi le alima oto. Au fanga poto poto o e ma. O le nu o le atua o le tino o ke liso o le sakalameta o le ola. Tātou umo le nofoanga o le atua I lona nganga sa. Le aso nei tātou te tui tui le whaitoa le langi. E fio mai. Lo tātou tāpa au, lo tātou sili sili ese. E whaafou, e whaafou, e whaafou, le tofi o staulanga. E whaafou, e whaafou, e whaafou le tofi ti a kono. E whaafou, e whaafou, e whaafou o e maa o le nu o le atua. Le nofoa e ka le sia o au lotu o matanga luenga. Ai mese le whaatama soali e le au whainga luenga pa ia. I fisosoani mo lato whaletua. Au ngā whāpaia le leangi, I tamai taisa. Le pito la au, ma le whaatama soali, a le vasenga o whelela. Tupu mai e tamali ma whaila unga, o le whaafaunga o le tātou puleanga, le aunga o le nei taulanga pa ia. Tātou te tualalo lo tātou atua e sau, a fio mai, o le aso tātou le atoa, o le aso tātou vaivainga whale tangata, e le so olo tātou tite, e le atoa lo tātou pale, vanga nāua a whio mai le atua, e a maila na kalasia, e a maila na whamanianga, a maila na whamangalonga, malana whafaunga, o na atola I o tinio, o vātau sili, I lauso I fua malo mola. I o mai tātou puleanga, tātou whaia fia le nei taulanga pa ia. E whai mo le au os taulanga, whai mo ti a kono, ai meise tātou o lona nu, tātou te vai malima, ia leo tele o ia malana tala le lei, I le loto I whale, ma le si o manga, o so tātou puleanga, wha Akiepikopo Samoa Pia. E o mai la ia tātou to ele lumolo tātou tua. Pai ato e whaamangalo le tele e taimi e lape ele tātou au nanga. Tele o taimi e lape lo tātou alofa I le tasi I le isi. Tele taimi tātou te pai e pai ato le atua e mai lana whaamangalo.
mai a te tātou le tua e ona le mana uma. Whamangalo tātou mai a tātou angasala. Ma tai tātou i le ola e whaavavau. O le vinga e le tua i mea au pito alu. Le tamae na e whauina le mana le anganga pa i e lo walo tōtasi. O le masia la vale o le ali o le fōwhanga. O e fōai ai mātou le tofina o lana whapaianga o ngā ruenga. Wha o si taulanga o lau e kalesia. Fesoso ni mai nei a vea mātou o mōri mau whamaone. I o mātou uso a tangata. Ina ia whaola le manu malo ke liso. I tutono la mātou puleanga wha Akiepikopo. O le mātou tatalo lea. O nau ke liso lo mātou ali.
O le fola folanga, e mai le tusi o Isaia lo na mata upo e ono sfulutasi, fola fola le fai upo mua mua i le tolu, si i le fai upo e ono, si i le fai upo e valu, fa awau i le iwa. O le matua, ua faa uina au e le alii, ua ia awina mai au e tala i le tala le lei i e ua tinga ina. E fua ina atu foi a te i lātou, le uu o le oli oli. Ua i o ulunga le anganga o le alii le atua, a wā ua faa uina au e le alii, e tala i le tala le lei i e ua tinga ina. Ua ia awina mai au e fufusi i e loto momomo, e tala i le taolotonga i le tawhianga, ma le matua te talaina o e ua fusifusia. E tala i le tausanga e tali le leia mai ai e le alii, ma le aso e tawi ai masui e lo tātou atua. E faa matala loto i e faa noa noa umalava, e avatu le fia fia i e faa noa noa i siona. E fua ina atu ia i lātou le matango fie, e suia i le lefu lefu, o le uu oli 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 e suia i le faa noa noa. O le ofu e faa ia i vi inga, e suia i le loto faa vai vai. E ingoa i lātou o le la au o le amiotonu, o le whātoanga le alii, e whai mōna vi inga. A o tou, e ingoa o tou o whai taulanga le alii, e taua o tou o au auna lo tātou atua. Tau te aai mea le leia nu uese, e whai foi ma o tou o a lātou oa. A wā o au o le alii, o te fia fia le wha masinonga, o te ino ino i mea ua whaoa wha le tau pulea, o te abatua lo lātou taui ma le wha maoni, o te o sia le whea ngainga i wha abavau ma i lātou. E ilonga la lātou whanau i nu uese, e ilonga foi e tutupu i ate i lātou i tutonu o nuu. E iloa i lātou uma o ewa ai i ai. O i lātou lava o le whanau, ua whamanuia e le alii. O le upu a le alii. Dan mele so
O lona lua o folfolanga, mai le tusi o whaalinga, lona matau pu mua mua, folofola i le whai upo e lima, whauau i le valu. O le matua, na ia whaia foi i tātou manu whaatupu, o si taulanga i lona atua ma lona tamaa. Mai a Yesu ke wiso foi, o le moli mau wha maoni. O le olu matua o e uoti, ma le pule i tupu o le lalolangi. O le eu alofa mai a te i tātou, na ia lavea i mai foi a te i tātou, i a tātou angasala i lona lava toto. Na ia whaia foi i tātou manu whaatupu, o si taulanga i lona atua ma lona tamaa. Ia te ia le vi inga ma le pule. Whaavavau lava. Ameni. Whaauta, loa whio mai o ia mao. E loa tu foi o ia e mata o tangata umu. A toa mai na tu ia o ia. E tau whaitangi tui foi tu a inga uma o le lalolangi ona o ia. E moni, ameni. O au le a lefa ma le omeka. Ua whetalai mai ai le alii le atua. O loo soifua. Na soifua foi. O le a fio mai. E ona le malosi malava. O le upu a le alii. Le atua e whaftai. E fola le tala le lei e matitiva. Paia Luka. Wayo lunga le nganga o le li. Wa wana fa mai ya cha. Nukailo na mtaa po fa o la fola mai le sifu maleono fa wa le lo sifu maltas. Wo fo yo ia ina sareta na tupu ai o ia. Na ulu fale le o ia le sunako ile asu sapat. O lana masani lea. Mo tu ilunga foi e faitau. O tu ina mai anta ia le tusi ale perfecta o Isaia. Ona fofola le ia le tusi. Na mawai lea mea wa tusi ai le na yupu. Wa ia ulunga le nganga o le li. Wa wana fau mai anta o fola le tala le lei e matitiba. Le awina mai au e ia e wha malo lo e lotu momomo. E tala ile saulo tonga ile tawhianga. Mai ia pupula mata o e tawasu. E tu sauloto ye wa wha waina. E tala ile tausanga e fina ngalo malie mai ai le li. Wa taa ia ia le tusi. Una tu watu ai le au auna.
Mo nofo ilalo. Mo na pula toa mai lea ia te ia o mata o tangata uma i le sunaku. Mo na amata leo na fetala iatu o ia te ilatou. O le aso nei wa taunu ai le nei tusi. O tau o whalonga longo ai. O le tala lele ia le ali. O whako whaia pakele ta mati le malaiwa alele i Maso Island. E langa kalang o Suauu le wa alele mo o misi alofa le uso. O le maangaia i o le ngei me o le kofi pakele. La o Afioga Mosese. Ai sili aku le maangaia pe au ka ngalue i loka akungu. O le kala mulimulinga a pakele ia. Maangaia i o le kofinga o skaulanga. Ai sili aku le maangaia o le kofinga pe au ka ngalue i loka akungu. Le lofa mai a si sa whakam sa le moa pakele. E le se la unga le aso ngei ngal whafkai. O ke whafkai le puleanga. Le ua ka amaka ia a perila. Ila ka ikau ki kilo. O ke whaamalo le puleanga i le kalimangao. Le suinga le o suinga i le kaulanga. Ai ki kilo o e kako kupe le penka kam. Wahalu lunga. You know? Wa ke sawa whaapele expenses. Ai whaapele income. O loke manga o e waku match whaapea. I o la ufafkai mo muanga. A wailingi a kupe a o ma a umalmi miosia. Au kou e kalesia au loko makanga luenga ia mamoku ngalua ia salafai makumua ngei o le aso ngei mo mua lava o le whaafaunga o le kofi o skaulanga o ke kalo kurkako puleanga e leima se angelo i luma i o a umamako umole o skaulanga o ka ngaka pe o ka kou. Ai mo mia le kou whaamanga longa, ma le kou alofa. E la o skaulanga wa vai malima ia. O le ka kou wola whaasaka la meka. O le asa maka o kam whainga pe le a wau, kou ku walalo ma le kou kakalo, e le lei ai ma kou. Awa ngei ku la foi o le askofi le la sau ngei e momoli ai foi mole a makanga o le kofi o skaulanga. O inatu le askofi le vai aspaia. Ka kalo mo kako o skaulanga ia loko koa i le kofinga. Pa maita mati o ka le maangai o le ngei kofinga ai sili aku le maangai a pe a ngalue i loka akungu. Ngale lua kausanga ngā fio mai pakele. Ai koe ave ese a kufoi. Ia, e le skako me ma fai e pule lava ia. Ia kofinga. O la ulu i foi le mo le auso. Ia kako whafkai le kualo kako kofi pakele. Kofi o skaulanga. Angal me maangaia pe ale leinga fai. Angal me e makang o fie o kako kofi. E si i ka kou e Samoa ku ulungo le masa lafa. Pakele le pa iyo le auso o le kakalo le ngei aso a le kako puleanga mo kako ia kako loko koa. Awa le wha vai vai.
O le fo ke lo wa ke lele avenga wo ave ya au kou. Wa mai le 5 ia malo le onsa e le o vai upor fai kaunga le so fai mai ma le kusio faalinga o a le alefa ma le o meka o ke amaka o ke fai o ke ola o ke soifua pea o le kuanga o kako lua lima o kako kaini e ai skangaka o mai le lua kasi lua lima wa uma kako al kako kaini ngei e faalangi kako o vae malima fa kingongo sakala meka fa malol fa kama swali ia ke o koule aus makanga luenga e fia malole le kalimanga o le uska i ngei Akiepikopo le foi wa usuinga fainga le misar Suauu fa ko ese ko ma fa lalo ia le VG le chancellor pa ke le pekelo ungen pa ke le losi mal komiki o fainga loku le wo ngofo ama faile se mea fa fainga o fie o le misar Suauu ia au ke le longonga le sa fa le auso ia fa kulo wai ngau pa ke le losi fa kulo fo ingo ko avilia ku vai aso le pepese mai sole fa o sa fa kama si umo fa ele upu fo la le upu bongalo e ke le upu ava ele o pese sa fa kama si ia o mai le au ki a kongo wa kalu ngenga o sau ka o fele ko fa yengi ki a kongo kelo i me di manga ngai o mai e le fia Mosese ki a kongo e sao ai le a anga lo uman fai upu a fa uma e le fia Mosese ki a kongo e fia pa kele o fa ako anga o le mea wai nga sao la i o le fai kio ai a laku ngaka ia i e le a koa e le fia Mosese ki a kongo e fia maka mua o le sao ngā o kala le mea e le fia Mosese ki a kongo a wale fai ar kala le anga o ke alofo foi au i ki a kongo pala ulu i ki a kongo a mai o le servant leadership le kalango ai St. Francis of Assisi o le best model o anga o kako kofi ki a kongo a kako woe fai kaule ki a kongo o le vanga fai wa ko kele o kouka isfuru kausanga o ko wa onga fa ki a kongo o le au ngai sau le upule o le au nga i le kako kofinga ki a kongo e le fia la Mosese ki a kongo e le ko fia servant leadership ia o sa onga nga e o foi la e fe o kala o ke alofa pe ia o ko e le fia Mosese le ki a kongo e su e mea le kofinga o sa onga nga le kala e le fia Mosese le ki a kongo e ko a action na vea October vai ke mo loka mai o le sa onga kongo anga pe a fa wa le mea voi fe kai mai ka ma ki kilo le pikole o ka kouma le o skaulanga o le paua lea o le afi ke lo menge o bulka inga a so faile va ale se nga va ka ilo ai o le malo se le va ai lo o luma makua o le o nga kom ko wa fionga ki a kom o ka kouma le o skaulanga o le afi lea o le ka ko pule anga o le ancient room le e olai e fiu le foe mua e fiu le kau mua a oki le ancient e oki le mea o mainga ia uso ki a kongo so ia le filifilingu so ia e le fia Mosese i ki a kongo e filifilingu i ngu funga le fai kaua ia ai olo i ngu fonga le kakangi siliva ala fai kau mai son wa inga umola kau mo si ki se mai
o le whaikaunga mua nge ele upu maa ngai ala iai. O kākou ma le au skaulanga. I ko kongo le whakoanga le kua. O le la au, o le ami o kongo e fua mai, a fua e vivi ia ele ali. Whaikaunga muanga. O mea le lei malava e mau e kākou o le iku ainga sā. O ai le iku ainga sā, o kou ma le au skaulanga. Whaikaunga muanga o oe maau ki a kongo ma o le skaulanga. E ka ua o le la au o le ami o kongu i ko kongu o le whakoanga le akua. E fua mai le fua le lei. E mau ai le vi inga i le akua. A le ponga o kākou. E whaima lape o ngai kākou keu. Pasang kau fo i le o skaulanga. O uma whaila o ka le kākou. Po le alfa in ka alpakele, ka le alofa, ka alfa mangalo, ka. Le ko a mo ingi aku mano ro kako ko inga. Ya fionga ia alapati. Ma ngai ia langa angamba. Au na atu. Au na atu. Au na atu. Ko wa fionga o kele o ka ko wa manga o au ngamai. Au ngamai. Au ngamai wa ngai se fo sala o la ya ko le lo po feme au ngai se. O le lui nga mo ka ko. Ka ko ke maua uma mele le ko finga. Vai a so lai kike lo le fai ma le ulu pepe. Alo lua ai lo le eleng pa ke le lo ai pisupo. E sa o e upor kus o mele le uma e sa ya kako. O lo ko lo le pepe e kai me. Lo ai le pisupo. Me nga mau ko finga. O me nga ko fa manga ku le aso nge. Le nuo le tua. Va kama soali ia kama i kai sama le vatsengo felela ai meise si au whainga luenga ngā lulua le akua le lo i kupu mai e ngofu a kofi kongo makanga luenga ma au loku ka kalo mo kako ki a kongo ai meise au kako wos kaulanga. We need them. We need kako wos kaulanga. And need for ye whaife au. O kou fo e alenga lape les kemi ka kou ke fili whaife au. Lele ile varsi kianga sau le imeli ele anga le lea. O le whaife au o le ulpo o ale ulpo. Ele sili le misa les whaife au. E ka ke whai kai fo i luma i. Au ka kou fo ele anga ka koa mi o iskai. Mai lau pakele alale. Ia ka kalo mo le awos kaulanga, ka kalo mo o ke whaamarunua ko o kele o le whai kai wa usuinga le whainga o misar suau. Le wa o maia alo mawhanga wa o ngai inbo. Se kau lifte ka koa o ngā pia a whaime ngenga o mea ka kou e o ka maiki o a o ngā i o ka koa o. O le lui ngā mo ka kou koe whailo le si mea le skausanga o my primary school. O le a maka i koris. I kupu o ka kou ngei, o ka maiki ngei ka e au. E whaifo le Suauu le lua kasi lua lima. O le ai masaso o kou i le penga o a uama. Ma pakele taki e ngofo ia o makangaka. Ia ka ko whaian ngai misa lela wala awi le awos kaulanga. A o whaile ma ko kufa inga ngai le pepa. Ia ka kalo moi mo ka ko os. Mam le alom le ngang pa ia. Ile ava man whaaloalo le awos kaulanga tatou tutu la i whaafou. A whapele mwhainga e kula i so okay. Beloved sons, the anniversary of that day when Christ our Lord conferred his priesthood on his apostles and on us, are you resolved to renew in the presence of your bishop
and God's people, the promises you once made. Uso peleina le awos taulanga. I le whaelonga ina o le aso na whaeina i ke liso lo tātou alii, lo na tofinga o staulanga ilana au apostolo. Whapea mai tātou. Pe ua e tautino mai toe whaafoulau tautinonga i luma la au tau epikopo ma le nu o le tua. Pe ua e tautino mai e whaauau le lua mafutanga whelātai ma le alii o Yesu ia pei o ia. Tu uolo tangata ai whaamausali lau tautinonga na whaia i lau whaunga ma lau fia. Ma lau loto atoa, tu ina atu lau soifua au auna, ma le whaamaoni le ekalesia ke liso, ono lau alofa ia te ia. Are you resolved to be faithful stewards of the mysteries of God in the Holy Eucharist and in the other liturgical rites to discharge faithfully the sacred office of teaching, following Christ ahead, and shepherd not seeking any gain, but moved by zeal for souls? Ua tautino mai a vea oe ma au au na whamaoni, o miste lio le atua le ekalesia paia, ma isi au nanga paia, ia whapei o ke liso le taitaisili, ma le leo mamoe, le whaatinonga ma le whamaoni o le tala inga, o le whaatuatua ma le anganga paia le atua, ia auna mo le whaolaina, o le whaatuatua ma nganga o tangata, e le whaia mo se taui. Mai se pati mo le awos taulanga whamui. Wala au ma le whaaloalo ia uso a te akono, se i tūtū lai mai whamuri mole. Tonight, in the presence of God's holy people, are you ready to renew your own dedication to serve Christ as deacons in His church? Le nei tū lai lumo tangata pa i o le puleanga, o e tapena e whaafou lau tautinonga, e vea oe mauna, e ke liso i totono lana e kalesia, e ala atu le tofinga ti a kono. Are you resolved to unite yourselves closely to Christ by trying to become more like Him, who came not to be served, but to serve? Pe we tautino mai te whaalatalata ia ke liso, ma tau e whapei o ia, o le na whio mai e au na atu, ai le au na mai. Pe ua e tautino mai a voea oe ma ave whe au e tā lai le whionga pa ia a le li. Ona ua e talitoni upu ua e whaitau ai. E te ao i mea ua e talitonu ai ma e savali i au a oa onga. Pe ua tautino mai a vea oe ma au na whaamaone o le misterio le atua, e te whesosoani te au na le eukalestia, ma isi au nanga pa ia, ma lau loto atoa, ma lau wanganga atoa. Pe ua e tautino mai e te tou ngā rurue whaatasi, ma lau epikopo, ma le awos taulanga e tālai ma le whaamaoni le whingano le atua, e ala iau ngaruenga mo le while mu, ma i e sa ili e whaamautino le atangia o le alofo i ke liso, iau ngaruenga uma e whai. Le nu o le atua mai se pati mana i au tātou te akono. As for you, my dearest people of God, of our Archdiocese of Suauu Paia, please pray for your priests
and our deacons, that the Lord may pour out his gifts abundantly upon them, and keep them faithful as ministers of Christ, the high priest, so that they may lead you to him who is the source of salvation. Lo nu ue, ta talo mo os taulanga ma ki a kono, ia sanga lilingi mai, pea le ali ia na me alofa sili mo i lātou. Tausi i lātou au na whātua tuaina, ma le wha maoni a keliso, le au na sili, na ia lātou taitaina o tau ia te ia, o le pongai, o le whaolatanga. I o tau talamoro o tau Akiepikopo, ia wha maoni lona tofinga, ma le tau aveina o na te ute le tau singa o le ofisa o le puleanga. Ia tangia mai lana tau tua, le whaatusa ola ma le moni ato o keriso. Le os taulanga sili, le leo ma moe le lei, le whaia o nga sili, le au auna i tangata uma. May the Lord keep us all in charity and lead us all of us, shepherds and flock, to eternal life. Amen. Tato tutulai mo tato tarsanga fala waitel. Ia tātou te talo, mo le tamapa ia. Le whaao lo tātou e kalesia i le lalangi atua. Tātou si mai whaatasi, matui nātu lona soifua ma lolo ina. I lo tātou alii mo lana wha ma lolonga mana. I le whatau solia o le whalaefu, ai maise o le apulusia i tō whanga o lana Afioga. Ia maua le sofa mai le atua, le malosi i le tino ai whaasirisiri la le anganga. A wā le taitaina o le kalesia whai malanga i le lalolangi nei. O la tātou o lenga lea i le alii. Le alii e whafo mai. Ia tātou tarsia, pa ia i le au o staulanga, ia whapulu mai lunga, mai langit, tō Paia. Mai ia maua pēr, soifua whawhawina le tino, whasili le anganga. A wāl whasakala me taina le nua le atua, ai maise, tau tuaina le atua, e ala i lau tau tofi o staulanga. La tātou o lenga lea i le ali. Le ali e whafo. Ia tātou tarsia Afioga i ti a konu, ma o lātou wharitua, whapea sunga i whawhengainga, ma o lātou wharitua, Afioga i tamaitaisa, whapea li i whilela, ia lofa le atua, whaupenga ina i lātou, le mana o le atua, i la altino, ma whawhau, ai whasisili le anganga, i le lātou au nanga, mo se manuia o le kalesia, o la tātou o lenga lea i le li. Ia tātou te talo mo le tamā tātou preanga, Afioga Mosese Vitlio Tui. Ia iai le tō whawha le atua, a wā le sala ino le finangalo le atua, ma le taita ino le lafuma moi sa mua nei. Salo sia foi le tātou preanga, iona i tū tino ese. Whapea le no whamatanga luenga e fia, mai lava i maunga te tele se ia Paia whanauiti. Ia lofangia le atua,
Ia iai lana puipuinga, lana whamalolonga, maona whamanuianga mo i tātou ta i tuatasi. Ia vele nei vai tā sanga whangafulu, o se whafaunga mo i tātou, a wale whatinoina o tātou tofi whakerisi anu. O la tātou o lenga lea i lea lii. Malia Imaculata le surfanga o le pule anga Suauu Paia. Manuia Maria, tangata tātou o lenga walava o no keliso, lo tātou wali i. Tātou alo atu mo le whapaianga o Suauu. O le Suauu mo e mamai. Pa mole mole tau au mai. Suauu mo e mamai. Father, Lord of earth and heaven, God the holy, God the strong, bless these gifts with grace and healing, King to whom all gifts belong. Le tamai le li o langi malalangi le tue paia le tue malos, o le tupu e o le mana uma. O oe le pule o me alofa umalava. Faapaiaga nei me alofa I lou alofa tunoa, ma le mana o lau faamalolonga. You are Christ our healer. In your mercy raise us up, make us whole. Bless this oil to bring your people health of body, peace of soul. Kiri soelo mato fo mai sili I loa lofa muti muti vale. Fatu lai ma fa ato toi mato. Fa pa ia le nei Suauu. Ina ia mau e o tangata le ato anga le malosi. Le tino ma le file muo le anganga. O le Suauu mo e sa ili le baptisonga, the oil of catechumens. Pa mole tau au mai. Thank you.
O le suau mo e sa iri le papisonga, the oil of catechumen. Christ our light, our joy, glory, our strength, our heavenly grace, build us as your holy temple, God the Spirit's dwelling place. Lo mātou malamalama o e keliso, o e o lo mātou oli sanga, o lo mātou manuia, whaafou I mātou lo malamola lo se alofa tūnoa, a vea mātou matangata, ma malu paia, e a fio ele atua, o loua langa. Christ our leader, single-handed, you brought us victory. Bless this oil. Keep your people strong and watchful, bold and free. Kelisoi, o lo matou taitai wana oe to tas, e mawai lo matou malo. Faapaiaga le nei Suauu mo o tangata, ina ia ato tole malosi ma le mataala. Loto toa ma le ola sa o loto. O le suau manongi mo le papisonga confirmasio ma le au faitofi. The sacred chrism oil. Mo le mole tau amai. Kamai whango fuma. E anu lor kenge o, e saule tama e mai Suauu. O le suau manongi mo le papisonga confirmasio ma le au faitofi. The sacred chrism oil. Lord, in whaaloalo te wala au atu le au taulaga tātou tūtūlai tātou te whapaia whaatasi le chrism oil whaamolemole. Christ our King, our priest, our prophet, sealed as God's beloved Son, for chrism, anoint your people, make them holy, make them strong. Ke li soil mātou tupul mātou o staulanga mātou perfeta, o le alu paia o le atua, ia e whau o tangata I lau Suauu Paia, Faapaiaga ma whaamalau si au ia I lātou. Priest of heaven, send your spirit, holy priesthood, holy seal. Mai kako au. Bless this oil by which good shepherd, chosen shepherds you reveal. Leos taulanga sili o le langi, a wina mailo wanganga ye whailonga paia o le au paia. Faapaiaga le nei Suauu, oil leo leo ma moe le lei, leo leo ma moe fulfilia o e falia. Give us joy, O Holy Spirit, joy that once on Christ you shed. Send us out as God's true servants, one with Christ our glorious head. Anganga pa iae, poa I maile anganga ole oli e pei ona oli ai keliso. Keliso e lo mātou ali I mamalu, whātulai mātou maawina atu o mātou o au na moni, ina ia tasi mātou ma keliso.
e se kapungi pa. Fio mai lo mana nganga pa ie whawa ule. E nei Chris Moyon. Eo masari ai le whaunga o lounu. Le vi inga le tama, ma le alo, ma le anganga pa ia. Tai la usu.
le atua i o tau talo ne e tali leia la tātou taulanga, e le atua le tamai ona le mana uma. Le ali ia le atua, ia whamaina le mana o le nei taulanga, le vai inga tuai o le mātou nā tula whale tangata. E fōai mai e mātou le whāwhaunga. O le ola, mai ia taitaina i mātou, le ola oli i le whaolatanga. O la mātou o lenga lea, ona o keliso, lo mātou wali i. Ia whatasi le ali i moto. Ia whatasi o ia moto uamama. Ina sia i o toloto. Uamatasi ina ina tawine ami. Ia tatou whaftai, le lilo tatou watua. Le tamau le atua soifua whawau e o le malo simalava, e mita mitanga whaia e mo i mātou, le whaftai i ate oi. O loa nganga paia, na whauina i lo walo e tautasi mo o staulanga. O le whenga inga fōu, ma le whenga inga e whavavau. Ne e fuafuaina ma le poto, ma le alofa, ina ia whātuma wina le nei tofi o staulanga i le kalesia. O e tu watu ke liso le tamali anga, o le tofi o staulanga tautupu, tangata na filifilia, e whai mo nā oia, o no lona alofa whale uso, ua filifilia ia i mātou, e a vea mauna o staulanga paia, le whae engo o ona lima. Ua tōwhia i e lātou e whāwhauina i lona suafa, le taulanga o lo mātou whālutanga, lātou te laulau atu i luma, o lou a inga lana tali suanga whāpāseka. Ua walau lia i mātou e taitai, lona nu, ina ia paia mawhaia le alofa, whawhanga le nu, i lana upu, whamalosia le nu, i ana sa kalameta. Mafuanga ia mātou whātasi māngelo mālkangelo, māupaia umai le langi, au lātou suina la lātou pese whaitu mau, o lovi inga. Mai ua matuai paia lava o mea uma, na e whaia te taua na vi atu i laua fio. O le ola ma paia uma e mai laua fio. E ala mai lo walo Yesu Keliso,
lo mātou ali, i le ngaluenga le anganga paia, wa lau tausanga o e whamaupopo le nuu mo oe, ina ia amata mai le mea e oso ai ai le la, e o le mea ngoto ai le la. Ia mōlia se taulanga wa ato toa le lei, ma le mamalu i lau suafa. O le ala le tamai wa mātou au maia le nei taulanga i ate oe, mātou te ai o iatu e nei e whāpaia ina, tātou le mano le anganga paia. Ina ia vela tou o le tino ma le toto, o lo mātou ali, o lo o Yesu ke liso, e na polo inga wa mātou whamamalu i le nei tali suanga. I le pōna whaalata i an tango i ele areto, vatu i ate o ele whaftai ma le vi inga. Tofi i ele areto, ma tu whaatu lona au soo ma le whape atu. I nā whitango fia iai o tau malawa, ma ai, o lo tino le nei, e fwoi nātu mō o tau. Ai, umartali suanga utango i ele ipu, to e batu i ate o ele whaftai ma le vi inga, tu watu le ipu lo na usoo ma le whape atu. I nā whtango fia iai o tau malawa ma whainu iai, o le ipu le nei o lo toto. Toto le whenga inga whau ma le whavavau, o le a whamalingina mo o tau mo tangata uma, mo le whamangalo ina o angsala. I au tau whaia le nei sauninga, ma whamanatu i atea. O le misteri o le whatutua. Mai o mātou mana tunatu le maliu na talia e lo walo, mo lo mātou whaalatanga, lona toe tū mamalu ma lona Afioga e le langi, ma lo mātou sauni atu e whawheloa i a te ia, pe ato e whio mai, mātou te mori atu ai i a te oe, o no le anganga whaftai le nei taulanga ola, ma le paia. Ia e whaafonga alofa mai le moringa lau e kalesia. Ma ia e sila i mea whai taulanga, e ona le oti lea ua toe whaale ina ai mātou i a te oe. Po ai mai ai mātou o tali sua e lona tino, ma lona toto. Ina ia whaatumuina i mātou ai lona anganga paia. Ina ia vea mātou o le tino, ma le anganga, e tasi i a keliso. Ia whaia i mātou si taulanga tu mau i a te oe, ma ia whaingo whiora mātou maua le manuia o lau au paia, pa tasi maria re tina tau po o le atua, pa tasi ma Iosefo lantani, pa tasi ma apostolo, te au mori mau ma lau au paia, po mātou whanau lango iai i le soa ni mai o lātou talusanga whaitu mau. Le rie,
Ia vere nei taulaga o whai era mātou whālelenga maoi. E whātere nai le file mu ma le wha o la tanga o le lalolangi atoa. E whāmarusia le whātuatua ma le olofo lau e kāle sia umau le nei lalolangi. Lau au ona le Suauu Paia Francisi Muambua lo mātou Akiepikopo Mosese Vitlio Paia Afioga uma le tu ainga sa ma tangata uma o mawaina e lo walo mo oe le tamai. Whaafonga tau sanga le whanau e whapotoina nei o luma i le anga le rei ma le alofa e whātasta sia u whanau uma i so se tu o lanto au mawai. E tari le rei e lo malo mātou uso matu whawhine ua mali liu mai lanto uma o lanto tua le nei langi o no lo walofa. Le mātou whamoe moenga le a mātou fia mo le whawawau i le whalinga o lo mamanu e ala ia kiriso lo mātou walii le mai ai mea le rei uma. Le tamamana e ono ia whātasi mai ia nā ia te ia. I le maftanga ma le anganga pa ia. O le vinga ma le manu ato wai la wafio. I le whaavavau lava. Ia tātou talo ma le whalangolango le tama, le te talo nā o e ke liso mo i tātou. Ave ai mātou le alia mai le anga uma, au mai a mātou le file mui o mātou aso, i lo alofa muti vale, pasau mātou mai le angsala, pui a mātou mai atu ngalunga uma, au mātou whātatali atu ma le whāmoe moe fia, mo le fio mai o le mātou whaola, o Jesu que liso. Oh,
Yesu Keliso ne fai atu lo apostolo tu atu ia te o tau lo filemu, o lo filemu o te foa ia te o tau, awane e sila sila ia mātou wansala, au le whaatu tuo lau e ka le sia, au mai a mātou le filemu ma le tase o lo malo, le wa e soifua i le whaavavau lava. Ia te o tau tu mau le alofa o Keliso. Pauta ia Yesu Keliso. Pauta i lena te veseanga sala le lalolangi. Amu ia oe maa wa walaulia le tali suanga a le tamai mamoe. Bertino male toto o Keliso, maua umai tātou leo lai whāwawau.
a sila le por kalama. Walau watu le suafo le mtanga wenga whamolmole tai te whono e tūlai mai ma ngai mai luma tātou te whasolo le alphabetical order mai le A heo le B tanga wenga whenga matua nai sangatu Yosefu le tāne a Maria
O le matanga ruenga le isa matapatapo, Whiningalu Paia o Yesu. O le matanga ruenga a maile, sangato Mikaele larkangelo. O le matanga ruenga a Pia, Maria Immaculata. Tanga ruenga a Whangaloa, sangato Iosefo le whainga ruenga. Babe mai koi ki pel pawa. Tanga ruenga a Whale Alupo, a Inga Paia. Tanga ruenga a Whale Apuna malufilufi, Whiningalu Mamao Maria. O le tanga ruenga a Whale a Sela, sangato Petelo Sanele. O le matanga ruenga a Whale a Si, Mafasito Uta, Maria Immaculata. O le matanga ruenga a Whale Wha, Whiningalu Paia o Yesu. O le matanga ruenga a Whale Ula, sangato Antelea. O le matanga ruenga a Whasito Utai, Masata Puala. Le au Paia. Le matanga ruenga la luvaya, le tamaita i o pōpuanga. Le matanga ruenga lano, sangata Ioane le sopele. O le matanga ruenga le auva, sangata Mikaele le arkangelo. O le matanga ruenga mavaenga i le whanga, o le sitianga o Maria i le langi. O le matanga ruenga le pea, patasi e matoa mua sanga telisio Yesu ta mea mea. O le matanga ruenga le urumoenga sanga ta ana. O le matanga ruenga lo tofanga sanga to Iosefo le whainga ruenga. O le matanga ruenga lo tuanuu o le sitianga o Maria i le langi. O le matanga ruenga malie Maria Immaculata. O le matanga ruenga malolo le Yesu le angalofa mamana. O le matanga ruenga malo tau sangato Petelo Sanele. O le matanga ruenga matatufu anganga Paia. O le matanga ruenga maunga fatasi e masafai sangato Mikaele le arkangelo. O le matanga ruenga o le maunga o vaya, le tamaita i o le angalofa. Tanga ruenga mo fou, o Whiningalu Mamao Maria. O le matanga ruenga mo tai, Maria le fesoswani a lau kerisiano. O le matanga ruenga no foalii, popi sangatu Paulo Leono. O le matanga ruenga palauli, Whiningalu Paia o Yesu. O le matanga ruenga palisi, o le sitianga o Maria i le langi. O le matanga ruenga poutasi, Maria Immaculata. O le matanga ruenga safata masiumu, le awangi lo tausi. O le matanga ruenga safotu, Maria le tinao le atua. O le matanga ruenga safotu la hawhai, sanga tolui. O le matanga ruenga sala ilua o Yesu le tupu.
O le mtanga renga sale au mua sangato Petelo ma Paulo. O le mtanga renga sale moa sangato Petelo sa nele. Mtanga renga sale lolonga sangato Francisco Sayo. O le mtanga renga samalai ulu sangato Mikaele l'Arcangelo. O le mtanga renga sa matau, hata se me fale la tai o le tasi tolu paia. O le mtanga renga sa musu finangalo paia o Yesu. O le mtanga renga sa taua Maria Immaculata. O le mtanga renga sinamonga sangato Ioane Poseko. O le mtanga luenga siusenga le tamaita i o le losalio. O le mtanga luenga solo sangato Iosefo le whainga luenga. O le mtanga luenga St. Anthony i Murivaia Pia. O le mtanga luenga Tia Bea le tamaita i o Guadalupe. O le mtanga renga tula ele, le koluse paia. O le mtanga renga vailele, tastolu paia. O le mtanga renga vailima, Pentecoso. O le mtanga renga nuu, fiaima vai telefou, tastolu paia. O le mtanga renga vai teleuta Eukaristia paia. O le mtanga renga vai usu Eukaristia paia. O le mtanga renga vai vase sangato Falniko Savelio. O mtanga renga vai wala finangalo feiloa i tolu. Au iaini sui o awainga nei o lo afala watu fa monmole se yafio mai Communities Carmelite Monastery o mapui fanga lele residence ia mai taisa matutua no fuanga sa mo no fuanga i vailoa faleata male awainga ia o le kupo i tō whamamau, Yesu ta mea mea. Whaftai, malo whalo lau. Kai ka mai kai sa o Suauu malawa ko koe e ku le pule o le kafido le Afioga Akiepikopo Mikaele a mo mia le top up a fio mai I le vai le kelo Suauu lai o Suauu ia ma a we ngai ka mai kai sa e uku mo le whaafaingo fie inga le la ke u mai I a wale wa e mese lava le anointing e whai mamran au ia manguia le fia filela fa uma le faia le kalo muri muri kai system ele ko faia ngi siswa o ko lela ka o ka mai kai sa le hoyo on the mountain se o mai mo e avea fa taimo o tidia po pa kele la ko Suauu dengan misi yang ngek halo sa ai la vase ko ai nga kamai kai sa nga fai nga mapfa ngike mamai loa ele ka fa makala inga mafu ang ai la vangis avea pa kele fa awole ngwa fa mo
o la unga fai na le sila unga le whafkai, le fo la koe whafkai a au koul pule anga le mamau le mea o mai sa la fai makua, le au fai pese a sa whaka masi i mukua o vili veso le ia pa ke le whafkai pa ke le losi le kan mangao, anga le e pu kai. Ia vai la le pa u mea le wha uli e ko ele mua le maanga i o ka penganga, mai se pati mo le tato ai ngā pese ngepka. Whanua le whafkai o whaiwhi au ngai muriwai, pākele Mikaele mata a whāma le team. A wā o ngai ai whai e mea puleanga, i e kele ang ki ngā inga le au uso lea, au le kalimanga o le nga cancel la ko misar sulua ngai. Ia o ngō le whaingo le rieso i ngai ka maiki alo ma whāngau. Whafkai a St. Mary's i Vaimoso, Don Bosco i Alafua, St. Joseph i Alafua, Chanel College i Alafua, o au Salama, la fo le simea, Paul VI, St. Paul VI mai leo moenga, whafkai fo ia Don Bosco mai Salafai, ia whafkai whaia onga maulua onga mwhainga whaavangoa alo ma whangau, se sui e fo i whaia ngai alo ma whangau e ungai kako ka maike involve mea ngei, we today o la go tomorrow. Whafkai ai whaia o ngā umalama o kolisi ia, a wā ia maula fo. Parmele i eise ia kongo le mōringa a. Me la le oki e moa onga. Le ai. Maanga ia whawhai ngofie ia whawhikai lava. Ia a whapeo ke ola kausanga lea o le Turner a primary school. I ngei kalawhakai ia pia. Fale fa e kau i o leo moenga, mano losa wa i mamau ke. E o mai foi fa mai ele se me mate moe ai. Ia. Whafkai wa senga ki a kongo o kausanga mō mōle u whain mea ngō kou kele a kulo mā kou. Taluanga whaafou foi o kou, ia, o kou mā manga. Se lea se panga o ngā lue whaakasi mara o skaulang. Whai fia e peia o le e mō le maka. Ia. Kakalo mō Steve lo maliu mai oi Paia mo ko uso o ke ngal ko vai nga ke ako e ko kilia le ski ako le ski ako ia anga ko sila fia au lo nga ngaf ia kalo foi mo pale pala wa malanga pale pa ma Steve eu fia fo lo ai nga ile awa ava ai la le finga fa le le o ke ako ko fikula ye o toli lau ke lo le lei ale a lope o kamala wa la wafia o le ia la wo skaulanga malo po le alko le fia ia me e fai de kaulanga ai lo fai mo o fai mo kako e on sa ile kako wola fai kaulanga pe on fai kaulanga kangakala ka fo inka ko fai kaulanga kako e lunga le au pa mal pule anga ma lo le lo ke lo ko ke lo fie lo vai ngor kaulang ai fai se kau you know on sai e maua ma lo on sai val kala tamat leis anga yo kofios kaulang ai si dia ku pe anga lue samo ia la elo anga lue nging si uso nga le anga lue maso aile wa umakala ngale nganga fafkai ia fatasi le lima o tau ia whamanuia mai le atua e ona le mana uma, le tamā, le alo, ma le anganga paia. Tua whaftai.